Primeiru-Ministru orienta Embaixadór Timor-Leste ba Portugal, Manuel Serrano, atu fó atensaun ba programa estratéjiku ne'ebé Timor-Leste ho Portugal estabelese ona. Embaixadór Foun Estraordináriu no Plenipotensiáriu Timor-Leste ba Repúblika Portugal, Manuel António Araújo Serrano, hala'o audiénsia no rona orientasaun husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, molok hala'o misaun diplomátika iha Portugal. Xefe Governu orienta Embaixadór Manuel Serrano atu fó kontinuidade ba servisu hotu-hotu ne'ebé embaixada ho embaixadór anteriór sira hala'o ona, no mós kooperasaun servisu ne'ebé asina ona. Ohin ha'u hetan oportunidade di'ak mai kumprimenta i mós mai despede señór Primeiru-Ministru, hodi rona mós orientasaun balu ne'ebé mak Primeiru-Ministru hato'o atu fó atensaun ba programa estratéjiku ne'e de kooperasaun ne'ebé mak Timor-Leste ho Portugal asina ona, liuliu ba programa sira ba 2024 to'o 2028, ne'e primeiru, i segundu, atu fó mós atensaun ba komunidade timorense ne'ebé mak iha Portugal. I, portantu, iha Portugal, hamutuk ho ekipa tomak iha embaixada, ha'u sei haree kona-ba asuntu sira-ne'e. Ha'u bá atu fó de'it kontinuidade ba servisu hotu ne'ebé mak embaixadór sira, dezde embaixadór primeiru, segundu sira-ne'e hala'o, bá fó de'it kontinuidade, i hodi asegura nafatin reprezentasaun ne'ebé mak di'ak, reprezentasaun Timor-Leste nian, iha país importante ida hanesan Portugal. Programa estratéjiku sira ne'ebé iha ona, haree liu ba área edukasaun, justisa, seguransa, defeza ho ekonomia azúl, inklui sira ne'ebé hakerek ona iha akordu estabelesidu. Relasaun bilaterál entre Timor-Leste ho Portugal nu'udar parseria profunda ne'ebé iha ligasaun ba reforsa husi akordu bilaterál 77 no programa kooperasaun estratéjika ida ne'ebé ativu dezde 2011. Prezidente Repúblika José Ramos Horta fó pose ba Manuel António Araújo Serrano nu'udar embaixadór foun ba Repúblika Portugal iha loron 27 fulan Novembru tinan ne'e. Manuel Serrano nu'udar distintu diplomata ho ninia karreira inklui knaar signifikativu sira iha fundasaun no mós iha governu, tanba serve ona nu'udar prezidente Fundasaun Xanana Gusmão husi tinan 2002 to'o 2006. Manuel Serrano ho kargu diplomátiku aas liu mak nu'udar embaixadór ba Repúblika Indonézia husi tinan 2009 to'o 2016. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.